Shalom. Shalom. Oras madihita manginang. Madok mauliate mahita tu debata. Disudie asi dohot holong ni rohana. Uhita marpungu di bagas joroon. Nang pesongonon partupana. Toktong mahita madok mauliate tu debata. Dihamu amanami. Inanami suang songoni. Ianakon nami naposo bulung nang sikola minggu pe na madohoti parpunguata parminggota di bagasan sadarion tapasahat madirita tutuhani jalata puji matuhata marhite buku ede nomor 510 ayat sada sahat tutolu. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamu ma debata, puji hamu ma goarna. Paledes hamu ma dala dibana. Namarhureta di halongonan, jahu badogo warna jala marolopolop mahamu di jolona. Haleluya. Martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami. Nama dok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluahon hami sian dosa dohot hamatean.
Hupangi duhami sepatiur jala rajai marohanami marhite-hite tod diparbadiai. Asa unang hu rohanami midahama matenai. Urupi hami asalam hutadahami ibana raja naung roi. Si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenonmu. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Ianggo soture dalanna. Aiho na uhum na dosogot akan marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono mari maula hamuna sa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dan jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namang ibati hutam. Ai dinaono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradia doi bana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan di debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Di
dosata nagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do bahen na hupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jojot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom malani dosa nami i. Aidang di halo mohon roham hamatean ya kapardosa. Alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sahi pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangi ondohot hagogon nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan ni dosata. Molo tugadong manang ise na mardosa adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Nara
orang kesudahi anak komisi puji Turpuk epistel songon patujolo ni jamita di minggutta sadarion imana tarsurat di Rom 10 ayat 25 sahatu ayat 27 tajahama marsikat soring. Alai hasangapon ma di debata natuk margogoihon hamu hobar tu barita nauli nahu baritahon dohot jamitani Yesus Kristus ima hasimon naung di Paulop dung jolo ditabunihon sian narobi ima di baratar nuaing marhite surat ni akka panurira mangihut tontonan ni debata nama noktongi jala di pabotohot saluhut bangso asa dioloiwe porsea di bana parbisuk mamujungi mahasangapon marhite-hite Kristus rodi saleleng-lelengna. Amin. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
dakon maha porsiao tai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si atodi parbadia adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manae tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jahoba, amanai, pargogo na suhatu dosani, di simay bana pay mamulak sogot tutanon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema jo titing namasa di mingguta sadarion. Titing masa di minggu Advent Paupaton tanggal 20 Desember tahun 2020. Na parjolo tema minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu Advent Paupaton. Doho tema harajaon na hot rodi saleleng ni lelengna na paduahon dana na sorang parjolo na di hari Selasa sada Desember 2020 di basa-basa hot tuhata do sada dana boru di keluarga niamata Wilson Marulitua Siahan inatai Paulina S boru manihuruk alamat nasida Jalan Balongan Perum Rashesa nomor 122 Tanah Baru Beji Nir Sada Onom Walusia kelompok Judea. 2. Na di hari Rabu 2 Desember 2020 di basa-basa hotuhata do sada dana boru di keluarga Niamata Jimbat J.A. Simajutak inatai Henny L boru Pakpahan. Alamat nasida Jalan R. Sukarma Perum Purihasana Rangkapan Jaya Baru Depok. Nir Sada Onom Pituonom kelompok Jericho. Tolu na di hari Senin 14 Desember 2020 di basa-basa hotuhata do sada dana boru di keluarga Niamata ST Pasaribu inatai Nita boru Lubatobing. Alamat nasida Jalan Situ Asih nomor 47 Kapung Pulo Pancoran Mas Depok. Nir Sadapitu Tolu 2 kelompok Laudikia. 4. Na di hari Selasa tanggal 15 Desember 2020 di basa-basa hotuhata do sada dana boru di keluarga Niamata Situa Hebron Sidabutar inatai Rotua boru Nenggolan. Alamat nasida Jalan Nuri 2 nomor 100 Tolu Depok Sada. Nir Sada 2 Onomsia kelompok Antioquia. 5.
Na di hari Kamis 17 Desember 2020 di basa-basa hotu hatta dosada dana bawa di keluarga Niamata Gokmar Barimbing inatai Devita Borusi Hite. Alamat nasida Perum Azura Blok C5 Jalan Alternatif Solih Raya Depok. Nir Sadawalu Pitunol kelompok Laudikia. Hipas do sude akadat danahi nang sude akka natorasna. Na patuluhon pasu-pasu par bagason. Nunga majalo pasu-pasu par bagason Bilfrid Sofian na 70. Alamat nasida Permata Regensi Cluster Diamond 2 Blok C10 nomor 12 Ruas ni HKP Depok Sadaon. Rohot Orwana Rohot Gokma Jadiuli Borgultom Ruas ni HKI Batuna 2 Pangaribuan Timur. Pamasumasuo di hari Sabtu 10 Desember 2020 di HKWP Cikampak Resort Cikampak. Na paupaton boa-boa habok niroha. Sada di hari Rabu 16 Desember 2020 nunga jumolo di alap tuhata amata sahat pe pakpahan umur 60 tahun. Nahin habalon ni natai tiamsa boru simamora. Alamat nasida Jalan Haji Asnawi Gang Kelinci nomor 51 RT Pitu RW 5 BJ Depok. Nir 56 Sia kelompok Jordan. Tudian di hari Kamis 10 Desember 2020 di TPU Jalan Jawa Depok Utara. 2. Di hari Jumat 10 Desember 2020 nunga marujungolo inata nyonya situa aha si Hombing Lifde Cinta H. Borusanipar umur 84 tahun. Alamat nasida Jalan Anggrek Opat nomor 155 Depok. Nir Sapulalu kelompok Philadelphia. Di Minggu Sedarion 20 Desember 2020 di Patu Pahuriatta do Parminggu tu keluarga nang ruas Nahumaliang. Tudian di Bona Pasogit. Satu hatama na mga puloy keluarga na tinadikon na. Na palimahon rapot huria dohot rapot parhalado. Sada rapot parhalado parartaod di Patupa di hari Senin 21 Desember 2020 pukul 10.07 maringanan di konsistori. 2. Rapot parhalado resort di Patupa di hari Selasa 22 Desember 2020 pukul 10.07 maringanan di konsistori. Tolu rapot huria di Patupa di hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 dung sipul parmingguon pukul 7 manogot maringanan di Garejaon. Na paunopon Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Perayaan Natal dana sekolah minggu nunga di Patupa secara virtual na minggu nasalpu melalui kanal YouTube HKP Depok Sada. Alani huriatta manasoi turuas tunatoras ni dana sekolah minggu asa patupahon papungu pelian si pasahato turia marhite transfer tu rekening HKP Depok Sada. Na papituhon Dewan Diakonia seksi kesehatan marhite komunikasi ni huriatta dohot gugus COVID Kota Depok lahu mangabati hararat ni COVID 10 sia tonga-tonga ni keluarga ni ruasta. Molo tungadong sia tonga-tonga ni keluarga na patuduhon rumang ni parsahiton ni sarani batuk, pilok, demam tinggi, sesak, dohot sulit bernapas. Asa boima di pasahat guarna tu Dewan Diakonia ni huriatta melalui amata situa S Simorakir. Rap dohot fotokopi KTP dohot nomor WA nasida. Udutusi asa direkomendasiun uluan ni huriatta laho proses swab tu puskesmas nanyarahon ni gugus COVID Kota Depok. Na pawaluhon jadwal Natal. Hobar tu sososon ni nau pinasahat ni uluatta tu ganup ruas. Na di kelompok pertanyangan. Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus ima hari Kamis 24 Desember, hari Jumat tanggal 25 Desember, dohot ujuk tahun hari Kamis 31 Desember di Patupa Holland marhite ibadah virtual manang live streaming di channel YouTube HKWP Depok Sada. Dimulai Mei pukul 10 botari. Na pasiahon duk sipul titingon
Jahauma tuhita tona sian sunde godang HKBP. Naparpudi titing na soji na ahon dohot barita parhepengon. Tajahama di lembaran warta na pinarade ni Huriatta songsoni manang marhite grup wea di kelompok pertanyaan tabi. Songoni matiting namasa di Huriatta di bagasan saminggon. Sai di pasu-pasu tuhatta may tau sanga ma di goarna. Sonari hujahaima tona ni Sinode Godang. Tona Sinode Godang. Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Seminarium Sipoholon. Sia sahatu tanggal 10 Desember tahun 2020. Asini roha madihamu doho dame sia debata amata. Doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Rapon doho todi porbadia pangapul na sumuringi. Tamasi tutu pasahatota puji-pujian hasangapot tutuhata Yesus Kristus, Raja ni Huriai. Ala denggado mardalan Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan HKBP napa ono pulimahon tahun 2020. Maringanan di Parhutan Seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Utara. Nakpe di masa ni Sorimago pandemi COVID-19 siyon. Nidohotan ruas sude Sinode Godang 1010 halak, sian 1096 halak na dihirim ro madhotisa, na sinodangan ni tema, huhalupahon na di budikku, hoyahin na di jolo, Filipi 3 ayat 10 sahat rodia 10. Doho subtema, ay denggado di rohan ito di porbadia, nang di rohan nami, manguduti pakobasia tutiki na naing ro. Ulaun ni Apostel, bidu 15 ayat 20 lalu. Di tonga-tongan di pandemi COVID-19 sia do di pamasa Sinode Godangon, marhite protokol kesehatan na marsitutu. Jalato kuhod do pakorhon negatif ni globalisasi do COVID-on, na mabuan Sorimago tu sa Dok Portibion, jalamar pangotak tungolu ni parhuriaon. Alay diajari na masaido hita asa marbisuk mga dopisa, lubomi ma diulaon pamaritahonon di barita nauli, marhite hamajuan teknologi informasi na binasabasahon ni Tuhani. Laos marhite na masai tubuh do persauran na baru na patut sihalasanotta. Ima komunitas virtual na mengglobal na tubuh sian rumang ni pakobasion na kreatif sian Huria marsada-sada nang nama rumang hatopan. Dinang marumur Huriatta 150 sia tahun. Lamang ngerbang do Huria HKBP gabe 32 distrik. Dohot sada persiapan distrik, 5 distrik Barus Raya. Nah hinobasan ni 2.760 halak pangula na goktiki. Mardala do huhut pajawon ni Huria na tului. 5 koinonia, marturia, dohot diakonia, nang pembangunan infrastruktur dot akka fasilitas na asing. Jala saluhut na iparbue ni parsauran na denggan dohot debata. Jala hinorhon ni parsauran na dengga tarida doi sianulaun para sinerohaon na denggan. Tinololopan ni akaruas di bagian nabe. Ala si pariahad do pay tujolo anon. Di pakobasyon nalam maju dohot nalam tudenggan na. Asa tekas tau haposan manang akuntabel. Patar manang transparan. Ang giat boy Huriatta gabi turuan. Jala si boan pasu-pasu tu sa Dok Portibion. Sinode Godangi dibuka pui Forus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lubatobing di bagasan pertanyaan pamuhay laos ihut musedo tu upacara nasional dohot kata sambutan sian akka undangan panggonggomi. Sunde Godang 2020 manaringoti tolu bagiat bolon. Ima majalo barita jujur tahun nio pui Forus dohot laporan pakobasion sian sekretaris jenderal. Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, dohot Kepala Departemen Diakonia. Hobar tu rencana induk pengembangan pelayanan RIPP 2010 sia 2022. Dohot Renstra 2010 2020. Manotopon dohot mengesahkan Renstra, konfesi, agenda, ruhut parmahanion dohot pamisangon manang RPP. Hobar tutona dohot haputusan ni rapot pendeta HKBP tahun 2010 siya salpu.
di patupado pamiliton ni uluan ni HKBP periode 2020-2024. Ima Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinabunan, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonol Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Kardi Simajutak Emin, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH, Dohot 32 halak praeses HKBP. Tahirim do marhite akauluan ni huriata noktar piliti, mabuan huria HKBP mangiahi pakobasion nalam tudengganna tujolanon, hobar tu pajawon ni Kristus. Alani sude mahita mananyakon dohot mangurupi pakobasion di tonga-tonga ni hurianai. Sai di pasu-pasu jala diramoti tuhata masude akapan hobas nang ruas ni huria di sadok HKBP. Hipas mahamu, hipas mahami, hipas mahita sude. Amin. Seminarium Sipoholon 10 Desember 2020 tabe mardongat tangiang atas nama sude ruas ni Sinode Godang Eporus HKBP ditandatangani Pendeta Dr. Darwin Lubat Tobing. Sumurung sian salubu naroham imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna damang do dainang suang-suangoni na posobulong nang yanak ko nami sikola minggu. Hatani di bata di minggu ta sadarion minggu apen na paupaton.
Imana tersurat di buku 2 Samuel bidu pitu. Mamukamesian ayat sada satu ayat 10 songonom mahatani debata. Disakapi si David pajongjong joroni Jakoba. Dungi ujuhudul raja sahali di bagasa jabunan. Jala naung marhasonangan rohana di bait Jakoba maradupun nasa musuna kumaliang. Jadi Roma hatani rajai madok panurang natan. Waidama maringan di bagasan jabunasian hau ares do ia ahu. Ia poti ni debata maringan do di tonga-tonga ni ribe-ribe. Dunginin na sinata mamadok rajay. Atong laho maho. Nasa na sinakapan ni roham di bagasan patu pamay ay Jakoba dodongam. Alay borngin na Roma hata ni Jakoba tu sinatan madok songonon. Laho maho hatakon matuna posokku si David. Songonod do hata ni Jakoba. Tung terbaik koma paulihod di aku sada bagas bahin ingan aku. Ay dangdung maringan aku di bagas jabu. Olak niari dukubuan hala Israel nako sian misir rasa sadariong. Totong do aku madaladalan maringanan di bagasan udung-udung. Saliling aku madaladalan rap dohot sudi hala Israel. Dungdung maaku madok nanggo sadahata tu sahalang sianaka margani Israel akan ahudok koninan mahan bangsokku Israel songonon bahasa sodi pauli hamudi ahu sada joro sian hau ares opi songonon madohono mutuna posokku si David buti hatani Jakoba sebab nunga aku mabuat ho sian parmahanan. Sian na mangadu akka biru-biru asa bakit ho gabi iduk gumongkong bangsokku Israel. Say hudungani ho na selaon manang dopak dia ho mangalaka. Jalan nunga husiapo sudi akka musuh marado poko. Jala ho bahin kuarmu marbarita situ tu. Songon koar ni halak na bolon akana di tanah on. Aku ni nunga hubasa-basahon sada inganan tu bangsoku Israel. Jalan nunga hulopokon ibana asa maringanan ibana di sini. Asa unang betar hutiksa jala unang bedidak dati akka anak ni hagiduhon manosa nosa ibana songon uju di mulana. Jala olak ni ari duku babakit akka panguhung pareta bangsokku Israel. Aku na mangaliw kasonangat tu homar dopol sude musum. Aku ni marbaga-baga muse Jakoba tuho. Pabua pahoton ni Jakoba pinoparmu sogot. Iya nung jupang tikim mate. Matpungo tu akka opum. Patidangok kumapinoparmu di pudim. Naruar sian butuham. Tu iba nama pahotokku harajang. Ikon ibana pauli sada bagas di guarhu. Jala aku pahoton habang sani harajang rodi saleling lilingna. Aku gabi amana. Jala ibana gabi anak. Molo tung mabahin dosa ibana, licing-licing ni jolma pakyok ku mga licing ibana. Ala daing usatokku sian ibana, anggo asin rohakku, songon nah usati sian si Saul, nang hupaidul di jolomi. Alai kon do anggo pinoparmi, dohot harajomu rodi saleleng-leleng na di jolom. Habang sampai ikon do rodi saleleng-leleng na. Ima saat
Di hamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Somaldo tabigi padohan nama dok songonon hidupmu adalah ibadahmu. Hidupmu adalah persembahanmu. Jalaido na pinasikop ni si Paulus ng Tuhan Yesus tuhita. Tubuhmu pamatang mido bagas joroni debata. Anggoon na humalia kitaon. Siyan na pinaulinitangad doon. Dangon bagas joro alay bangunan dui. Alay di pasiko si Paulus dui di sada Korintus 6 ayat 10 satu ayat 20. Asa daging munay pe joro ni tod di porbadia di asa pamatang munay bagas joro ni di batari arga dui di tobus di bata pola dosa pemudar pola dosa penyawa alanido hitama bagas joro ni di bata. Ido na pinasaha ni turpukotu hita di hamak kadonga saha porsiaong. Asa tung menarik do di banga sa turpukot di sakapi Raja David ma pajongjong bagas joro. Di tonga-tonga ni bangsa Israel songon inganan parsobaon ni bangsoi. Jala di ida ibana ima songo poti parpadanani na so adong benganan asa di pajongjong ala di ida ibana songo poti parpadanani ima di ida ibana na tinggal diri beribe di tedda sada na taida menarik dosa sitong na di aplikasi, di kondisi nani ida ni Raja David, diperhadap ketudirina, au maringanan, au tinggal, bagasu, dan sebanding dohok bagas joro ni debata, iya joro ni debata, siar ribe-ribe, habe molo bagasu, sian hau ares. Hau yang permanen, hau na arga si tutu. Dang masih tatapan. Bagak haulion, kecantikan, megahnya. Rumah saya dengan rumah Tuhan tidak sebanding. Dia kadonga saha porsiao menarik do turpukon. Alani kepedulian ni ibanai. Lau may mana madapoton panunirang natan. Di bawah imana ma ima motivasi ni ibanay di pasaha ma pangiduan ni natan juga dengan menerima masukan ini menerima ima sakap dohot rencana Raja Daud ini luar biasa. Itu sangat bagus dia tanggapi dengan positif. Itu bagus sekali Raja. Dan pitor pajago-jagohon Raja David. Itor pajong-jongonna. Nampe raja mana? Dan pitor pajago-jagohon pajong-jokon. Itu hak dia. Tetapi dia tahu masih ada hamba Tuhan. Ima panurirang natan. Husukum majong. Ay hasahatan ni tona ni dipata. Lau di bana madapoto panurirang natan di Papua may jalalas do rohani panurirang natan. Alay borngin ni dia makadonga saha porsiaum Roma debata madok hatana tu panurirang natan. Di bagasa truputon di dok matu na posoking laho mau. Nasa sinakapan ni rohami di bagasa patu pa may jala didok maporngin na lako maho kata mo to na posokku si David songono do hata ni Jawa tungtar bahik koma pauli hodiaw sada bagas bahin ingan aku. Tuhan tidak memberikan IMB, tidak memberikan izin mendirikan bangunan bagas ni debata. Balik do pikir tadi apa kadang saha porsia.
Jalan luar biasa doi. Hape sakap nauli do. Sakap nading gedo. Nabi na ni Raja Dabi. Buasa songono dohono ni dibata. Buasa dang deliot dibata izin mendirikan rumah Tuhan. Dang deliot imbe diinganani. Dang diiliat imbe ada ngunan 3-3 di tengah-tengah ni. Bangsa tahun yang pertiwan juga tidak diberikan imbe. Apakah orang percaya di situ patah semangat? Mari kita pelajari. Odo nanaing dohono ni turpukon. Asa molo dang diliut debata iman akaningani sakap nama sihol pajongjong bagas joroi. Tuhan tidak memberi, tetapi ada yang dikatakan secara teologis hatani debata. Penolakan Tuhan akan IMB itu di tempat itu. Penolakan di debata mendirikan IMB di Yerusalem. Ada. Penolakan hatan debata mendirikan imam molodang boy di Jawa Barat, ada di beberapa tempat mendirikan IMB. Itu juga mari kita renungkan. Amin. Alasan teologis penolakan IMB itu yang pertama berengot tamang. Allah menginginkan agar Daud tahu bahwa wewenang dan otoritas pembangunan rumah Tuhan bukan dari rencana manusia. Asa itu napar julu neng berengotang. Nang pegodak kepengni rajai. Nang penamora, nang pegodang ruas ni huriei na torop. Nang pejabat di si. Alaiku berengotado bahwa Daud juga melihat itu. Otoritas mendirikan rumah Tuhan itu adalah iman akan ini berengot tama di sada Kronika 22 ayat 8. Di sada Kronika 22 ayat 8 na diorai di bata ima si David pajongjong bagas joro ni di bata na parjoro di do ala nunga tangan munungaku mudar. Di bata di sada Kronika 22 ayat 8. Ala tangan ni mana nunga gudang pamati ko colma. Walaupun itu Allah karena berperang, walaupun itu diizinkan Tuhan, Allah di debatama di sada Kronika 22. Allah nunga gudang ima mudar ni jolmai sia tangam. Salah satu ikut pertangan nalidang do. Pertangan na yas do. Ikut pertangan paroha na yas do. Una kea tangan na ima mangaracuni membunuh. Mudar ni Raja David memang walaupun itu diizinkan Tuhan waktu berperang alai asa bagas joroi unang adong benong itu adalah sebuah otoritas Tuhan unang ala nadok kepengna unang ala na pejabat imana unang ala na hebat-hebat di sini Tuhan jika Tuhan tidak mengizinkan itu dang boy ima pajongjong di sini asa unang adong dohonona alani kukuku alani hepek anggudangau hidup bena sediorai unang adong siswa bulu gereja. Karena itu adalah otoritas Tuhan. So tungado kita molo bui pe di luas debata pajongjong bagas joro. Jangan ada yang menyatakan anggudangalan yang so tungadong siswa bulu. Napa dua kuna nandohon debata alasan penolakan IMB imam. Allah menegaskan kepada Daud bahwa Allah tidak terikat di satu tempat. Lapatan dang hora di sada tempat di batang. Alai ikodohonotado bahwa Tuhan itu adalah Allah yang omnipresent. Allah narodi sudah inganan, di sudah tiki. Cedang boy dibatasi, holan di bagas joroon. Apalagi di pandemi COVID-19 siau dia makarong asahapur siam. Memang itu tabigi uas ni roha manang kerinduan ya karus ni uriata. Nunga masih holau neng rotu bagas joro. Nunga neng roha na tu gerejai. Tetapi firman Tuhan hari ini berkata walaupun di tengah-tengah pandemi COVID-19 bahwa Allah tidak pernah dibatasi. Mulai komasiol na tu bagas joro. Suatu salah ni narwaku rupa ni dia makarungan. Sutung do holan na masiol nene holan markordo
Sutungkol na masiol, holan na nang mengide bangunan odong. Alay mo lo di do ruas ni uriatay nung masihol nang rotu bagas joro na kebutul ma nang pajuk pada hot debata. Asa unak kolan bangunan non disiholi. Tetapi dia mau rindu akan Tuhan. Itu nando honon ni. Debata dipenolakani. Asa debata disude inganan roh. Ketika dia berdoa, ketika dia adalah beribadah dimanapun Allah hadir. Hidup benedo Tuhan Yesus dua tolong kamu marpungu di bagasan kuarhi di sinuau. Artinya Allah tidak pernah membuat skala prioritas di mana, tidak pernah. Allah ini dia kadongan, dia kadamang ruas niuriat na beribadah noang di bagas di jabu. Tuhan juga hadir di situ. Tapi berikanlah persembahanmu kepada Tuhan. Jangan kau memberi persembahan tetapi tidak diberikan kepada Tuhan. Di rumah pun Tuhan hadir. Jika hari ini kita juga beribadah, Tuhan hadir di situ. Tapi jangan lupa bahwa Tuhan mengingatkan kita. Asata kasma tajah di sada Korintus 6 ayat 10 20 nong tarinung komeng. Alasan napa tuluhon kenapa Tuhan menolak Yembe ini kepada Daud. Dia di sini debata tu Raja David bukan membangun rumah Tuhan. Di sini debata tu Raja David dakolan naik membangun bagas jorok. Alai di sini debata ima mendirikan kerajaan Mesias, kerajaan sorga. Hidup benda tidak di sada Matius sada ayat sade. Siap pinopar ni si Daud. Dari keturunan Daud akan lahirnya yaitu kerajaan Mesias. Ido na balga na nandohon ni bata dang bagas joro na di portibiom. Tetapi visi Tuhan kepada Daud ketika dia tahu itu Allah maunya kerajaan Mesias, kerajaan sorga. Ido na sinakapan ni di bata anggo na di portibiodo. Bagas joro na di portibiodo nalau salpu doi. Alanido luar biasa do penolakan Yembe na pinasaha ni di bata. Jadi asal nang juk rohata tong molo ditolak di bata. Raja David mendirikan rumah ibadah di tempatnya unang juk rohata. Alanido bakadonga saha porsiam nang pe dang dipajongjong Raja David bagas joro na diinganan ni banai di Yerusalem alai bahwa Tuhan itu memberikan kuasa, memberikan karya, berkat di dongani do ibana, di pasu-pasu do ibana. Asal nang salah pemahaman. Berarti molodang di pature bagas coro ala memang bangsa na di sekitar ni Israel pesongon itu. Adong do repari secara tidak langsung makilala bahwa pembangunan kuil-kuil dewa itu dianggap ketika itu adalah secara tradisional, artinya bahwa dibangun kuil-kuil dewa mengharapkan adanya memberi lapatana dilekon, diberkati oleh dewa-dewa. Adong do pola pemikiran songoni. Ala yang gue dibagas 30 tahun di Raja David, walaupun bukan dia mau membangun rumah Tuhan, tetapi Tuhan berkuasa, berkarya bagi Daud. Odono porno. Ahmai. Sasongo padok ni presiden tanah perjului. Jas merah unang lupa sejarah. Aku berengot tado ahadok karya ni di patang. Di bagasan sejarah ni si Raja David. Hitape asata boto karya ni debata sejarah hidup kita. Apa yang Tuhan berikan kepada kita. Tidak mah. Naparjulu Allah yang memilih dan membangkitkan Raja David menjadi raja. Di pajongjong debata do ibana raja. Dia makadongan alani halubion na dui. Alani hakatengon na dui. Alai di bagas 30 tahun bahwa Tuhan memilih dan membangkitkan dia ai parmahan dui bana. Molo istilah sian latar belakang, sian istilah rupani siapa dia, raberengot tado. Apakah dia layak dari tubuhnya saja pun dia tidak layak.
Dari dirinya sendiri pun, dari saudaranya sendiri pun dia tidak layak. Itu benar bingung. Si Isai, ini dia dong. Alai, itu tama, adong dope anakmu, hampir lupa ima Raja David. Alani dosa ada berengota secara luar biasa ke di bata kuaso di jalo ibana ima di bata memilih ibana gabe raja. Ayat nadui. Itu tidak mau si Saul dicabut di bata do, di bereng matani ibana dui. Ketika Tuhan tidak mempercayainya lagi kepada orang tertentu, sebuah jabatan, sebuah pangkat, sebuah tohonan, dicabut di bata dui. Alai di situ berengota di Raja David ima dangalani habuyon. Napa dua kon walau tidak karya ni debata ima kuaso ni debata tu Raja David imam. Allah melenyapkan manang pataluhon mudi akamusuna debata namangalehon hamonangan. Tidak do si Goliat, tidak do rosinga do harimau, tidak do nang sakap ni Raja Saul, tidak do nang bangsa Filistin naing mamusa ibana. Alai didongani debatado. Tuhan memberikan kemenangan. Sada si ingotota yakana porsean ima di 2 Musa bidu 10 ayat 10 pati. Hohom ham maralohon akamusuna. Hohom do si Daud maralohon akamusune. Dia tidak perlu bawa laras panjang, tidak perlu membawa panah, tidak perlu membawa senjata-senjata hebat, tetapi dia pergi hanya dengan doa. Ikonido nang tuhitape, dilio debatado, waso hamonanga tuhita, mono di bagasan seret niroha martangiak kita. Jala waso no balga muse ima dilihu debata. Dia main Allah yang membuat namanya masyhur. Di bait debatado goarni Raja David belga. Satu tikio goarni Raja David terbarita do goarni harajaon ni Raja David na luar biasa. Di leo debatado di ibana ima segore sada habisukun na luar biasa. Secara mencatat hari ini di Alkitab yang bisa mempertemukan dan mempersatukan, memperdamaikan bangsa Israel dari 12 suku hanya Daud. Ido, Sada, Habuyun, manang keluar biasa. Malona sendiri bukan. Tetapi Tuhan memberi hikmat kepada Daud. Dia mempersatukan 12 suku. Ai si jogal bau do. Ido benaido del kata tegar tengkuk do bangsa Israel. Si jogal rukung. Tetapi Tuhan memberi hikmat. Ai si 12 sukun masih belomona do. Daung di hutan ami do, di dando daung, di besa daung. Masing-masing mereka mau mendirikan kerajaan di kampungnya masing-masing. Alai diliu debatado hikmat na luar biasa. Tu Raja Daud. Dia mempersatukan ke-12 suku ini dengan menyatakan mendirikan kerajaannya, mendirikan ima songon pusakna di Yerusalem. Olo do bangsa, olo. Olo do mardame, olo. Nasa lilingo ngasibuan lomo nabi bangsa. Tetapi Tuhan memberikan hikmat dan Daud mempersatukannya menjadi satu dari 12 suku dan mau berkantor sentralna di Yerusalem. Alani dia makadonga saha porsyam. Aharona nendohon ni trupukotu ita. Lao sodo di dok debata di truputo pada ni debata. Tu Raja David. Janji Tuhan kepada Raja David. Songot tema ni mingkutai ima kerajaan Mesias yang kokoh selama-lamanya. Harajaun Mesiasi harajaun di Sipalua nama notong rodi saliling nililing odo padan odo janji alani adong piga-piga adong padan di batang. Janji itu kepada kita juga. Janji itu ima pada ni debata dilekon tu Raja David diturpu tau dia makadongan molo tei yang muni sian ayat 12 satu ayat 10 nomi luar biasa do pada ni debata isi perjanjian dan pada ni debata tei damai dia mai
adong tolu pada ni debata tu Raja David nang tu hitam. Allah akan meneruskan kerajaan Daud dengan mengangkat anaknya menjadi raja. Odo halak namar hapor siam. Dan putus solat di ibana artai. Dan putus solat di mana tahtai. Dan putus solat di dirina tahtai. Alai kurang dua karaja. Solat di ibana ngamito be. Dan saat itu anak konna. Dan saat itu pahupuna. Alania korupsi. Bagurang kejahatan on. Ala yang gue dibagasa turbuko delio debatado pada tu ibana ima tu Raja David iko bainok kudobe siapino parmu gabi raja nabalga. Bayaku kamu mah isebe Raja Salomo. Raja yang paling pintar di dunia, raja yang paling kaya di dunia. Umma badan, umma nanang idota dia makadongan sahapor siam. Jala siapino parne mamuse, bainok kuma ima siapino parmu Raja Sipadua, Raja Mesias, Raja Nisadok Portibion. Dakol Raja Nijir Israel be, tetapi adalah menjadi Raja dunia. Tabunete. Napaduahon, padan ni debata tu Raja David. Nang tuita. Anak Daud akan mendirikan rumah Tuhan dan kerajaannya akan kokoh sampai selama-lamanya. Baru pedelio debatama IMBI. Tu si Salomo tu anak konai. Molodang tulus pe di tonga-tonga ni natoras nai nakang pembangunan bagas jore. Tetapi Tuhan sudah merencanakan luar biasa bahwa bait suci di masa Raja Salomo luar biasa kokohnya dan kuatnya. Gudang dona songon yamak kadongan waing perhalado nang padita nang akaruas. Merasa di zaman na ikut bojongjong, ikut di jamak kudui. Memaksakan kehendak. Gabi bui gutur kaor. Allah yang kuatan debata sadari dipengok duita. Dang molo dakko diizinkan debata. Tu akan asing, tu pino parmu. Tu dia. Ikum narong do. Aplikasi songoni. Songoni orang Raja David tidak dipaksakan dirinya. Tetapi dia sadar bahwa Allah juga menyatakan idok daripada sembutu hamma. Ninakaikan di ayat 12. Didok, ia dung jupang tikina mate marpungu maakapum. Patidangok kuma pino parmu. Dipudim ruar sian butuham dari anaknya. Ido berengota padani ternyata Tuhan sudah mau menyatakan mendirikan melalui anaknya. Pada napatuluhon. Nah luar biasa di terpuk tahun. Di ayat 10 satu ayat 10 nomi dia Allah akan menjadi bapa bagi keturunan Daud dan mereka akan menjadi anak-anaknya. Odo garansi natajalo. Odo garansi na jinalo ni si Daud sa debata. Gabe debata ima dang behola debata na Daud. Tetapi sudah menjadi bapa. Dan anak-anaknya gabe anak-anak ni debata. Jalido natajalo siya tangiang ni Tuhan Yesus Kristus. Jalido hapor siya garansi yang kita terima adalah kita menjadi anak-anak terang. Ay gabi anak ni di batama kita saluna nasa naporseam. Yesus memberikan garansi jaminan kepada kita bahwa barang siapa yang mengikut aku dan barang siapa yang mengaku dengan mulutnya dia menjadi anak-anakku. Anak-anak di batama kita mulo tahaporsiai Yesus atau jaloma harajaun nama notongi kerajaan Mesias yang selama-lamanya bahwa sudah hadir ke dunia. Apen terimalah dan masukkanlah kerajaan Allah kita supaya menjadi anak dan cucu Tuhan Yesus. Amin. Apa yang hitam. Mau lihat madiho ale Tuhan de bata marhiti hatam na badiai na paingotok kami Tuhan. Satu tong mahami Tuhan bagas joroi inganammu Tuhan. Manangiti pihami Tuhan maringanan. Totong mali Tuhan. Marpungu di bagasan kuarami Tuhan disidoho ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ima Tuhan sada panidangun nami pada naku jalo kami Tuhan.
Nakabi yana komuhami ala ni guarmu na badieng. Ali Tuhan di bata pasu-pasu manang saluna pakubasiun ni huriam. Secara khusus Tuhan benar nami di tonga-tonga ni huriam dilas ni rohanami di naung di loko Tuhan. Saya dana boru di keluarga ni amanami amang Wilson sian inang boru 5 juta. Pasu-pasu ma Tuhan dak danai nang natorasna. Songoni nang di keluarga ni amanami amang jimbat 5 juta inang boru papahan. Oh tonga Tuhan pasu-pasu danai rakdo natorasna. Nang songoni Tuhan ileko sadadat anak boru dia manami amang sakut pasaribu inang boru lubat tobing pasu-pasu manang Tuhan dak danai nang natorasna. Nang Tuhan di pasu-pasu sadadat anak boru di keluarga dia manami amang situa Hebron sidabutar inang boru nenggulan pasu-pasu manang Tuhan dak danai rakdo natorasna. Nang songoni Tuhan ileko sadadat anak bawang di keluarga dia manami amang gomar barimbing inang boru sihite. Totong mapasu-pasu Tuhan dari rakdo natorasna. Ali Tuhan debata nang sakat ni ruas ni uran yang mardonga saripe ima bilprit sopian nabi tupulu. Rakdohot ima rohot gotma jadi uli bodo gultom. Pasu-pasu ma Tuhan sakap nasideng. Di hari Sabtu. Nung diulahon nasida Tuhan. Anggiak ma Tuhan rumah tangga pasangan suami istri na burju di keluarga di huria nang diadopam. Ali Tuhan di bata songonima nang barita habu ni roha. Nang jumulu Tuhan dialapo amanami amang sahat papahan. Ima Tuhan na inabaluhon ni inanami inang boru simamora. Songonima nang Tuhan. Nang jumulu dialapo Tuhan inanami inang situa aha si hombing inang boru sianipar. Homa Tuhan na mga puli saluhu na keluarga na ditinggalhon nang songoni Tuhan liano mo apul-apul do dami na siya ko Tuhan nang diak kasakap mi keluarga pi Tuhan pasu-pasu Bartolomo do tu sakap nang Tuhan dipakobasyon ni huriampe marhite na nang patopon ni huriam Tuhan rabok parhalado do rabok parhalado so nang parado para taon di arisne do dari Selasa patulis me Tuhan di bagasa daming nang ali Tuhan marhite pelayanan dewan koinonia sekolah minggu nang remaja na poso naung denggam mardalan Tuhan Natal nasida pasu-pasu me Tuhan toho Tuhan nang tubuho di nasida nang songoni marhite dewan diakonia pasu-pasu ma Tuhan sakak ni seksi kesehatan nang diaka pakobasyon diakonia ni huriam nang songoni dewan marturia diaka multimedia musik nang akapare deo pe Tuhan dalam nami pebalgahon harajaumu. Ali Tuhan ni bata buno nami do nang ros ni huriam tangya kono nami Tuhan namarsai apala ditikyon ama nami situa je pasaribu erpan jaitan mesian a simajuntak nyonya tambunan boru si pahutar adi simbolon lisa boru sinagam hapar husip nyonya simbolon boru sinagam nang soni keluarga El Simorakir boru si litonga asiro hamali Tuhan debata hola tangam munabadiru Tuhan na zaman sida malum ma Tuhan sai siapa mangatang marhite guar munabadi Tuhan martangya kami di tikion leonom ma Tuhan mangasakon guar munabadi hisarma pamatang nasida manang di dia pe Tuhan maringanan apala di tikion. Ali Tuhan di bata songoni marus niuriam namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa mingguom pasu-pasu nabalga di Tuhan boy di jalon nasida aka umur nagajang nang pardonga saripeo pe Tuhan asa pasu-pasu mima Tuhan mamilang-milangi di nasida boy Tuhan nasida gawilam uduk nang lamburju di adopam. Ali Tuhan di bata nang songonima di situasi ni bangso nami do peli Tuhan jalani pandemi COVID-10 sia. Homa Tuhan na mga liyo nakahamalu mo dinak ka ng hona Tuhan. Jala songoni ma Tuhan padaw ma Tuhan pandemi ko sa pulisyo Tuhan. Nung ngalo jahamin na 10 bulanon ali Tuhan. Ito nga tonga ni bangso nami o Tuhan. Alay porsido hami Tuhan Jesus Kristus adong sakap na bal kapatupamu. Dito nga tonga ni bangso namin ng portibiope. Atong tongos ma Tuhan nagkahabisukon. Tongos ma Tuhan. Imanabuhi Tuhan mga leon. Iuma ubat do akapaksi Tuhan. Asa kumatok Tuhan nito nga tonga niya kabangso ng portiope mardalan akaulaw nido denggam.
Nang songoni Tuhan leno mudami ni tonga-tonga ni bangso namion. Mula dong pe Tuhan akan amar sakat nana yang menggaori aka kelompok-kelompok tertentu Tuhan. Dia aka kelompok-kelompok nama buan radikalisme Tuhan. Asiro hama itu leo dame Tuhan. Totong tutu hiro pikiran nasida Tuhan. Asa di bagasan biar maradop pun debata. Salut nama siya holong kami Tuhan. Ito nga tonga ni bangso namion. Sarupa do hami Tuhan. Na hinokokmu, na tinobusmu, na tinopam do hami Tuhan. Asa argama Tuhan. Akadongan nami jolma di hami salut na Tuhan. Masyarga kami masih haholongan. Songon na tinopapami Tuhan. Nang leono mo bisuk di pamarita nami. Mamuka siyan presiden. Nang songoni satu RT. Leono mo tuang gugu doho songoni bisuk di TNI do Polri. Lako mabuan kenyamanan. Ito nga tonga ni bangso namion. Unang mabiar. Mabuah kadamion unang mabiar Tuhan imalau pa jongjong keadilan do hasitongan porsedo hami Tuhan jongjong ma hasitongan di bangso namion ali Tuhan debata pardosa na gudang do hami Tuhan urasi hami sini asabadia hami di depamu saya sau masakap do lomon moliate ma Tuhan dio amin. Mari dimita laos tapasa ma piliata. Tatangya koma pelian nata papungon martangiang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang hodo hararon ni salugut sileho-leho na denggando na salibasa na muliutus. Upasa tami masyan nasa na ilumito ang pilihan nami tuho. Sejaro may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti asa hupar siya kami pilihan. Pati burharajaw mo itong atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marukan nami marhite-hite to dim. At salam tadami gudang ni silihon-lihom itu kami. Asalam gigihama dok mo liante tuhom. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di ba nagijang sa ipinarbadiya magwarm sa Roma harajam sa sao malomon ilo kami di ba sa di ba nagijang leho matuhami sa dong luan siya pari si samadu sa nami sa ngopane sa nami didu sa nung namadu sa tuhami
unak kami tu kitu panguncunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata maho. Di sodako Tuhan Debata buhina tuho jala asima rohana midau. Di dopako Tuhan Debata buhina tuho jala di pasar kom madamena tuto di munabi. Selamat hari Minggu Madita Saluna, Tuhan Yesus memberkati.